manguasai patuih. Bisuak nan kan patuih, serum anti patuih. Woi, Zak, den ado penemuan baru, penemuan lah. Ah, ramuan alai, patang sinan, Medan. Ramuan impian ang, ramuan serum anti patuih. Di, pelah. Woi, wak buek kekacauan di kota lah. Nah, wak buek kekacauan lah, siap baparang. Lai. Nah. Serum ya, serum anti patuih. Minum sudah. Ada serum tu den maraso kuaik. Yo, yo. Yo, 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 kuaik. Oi, Jang, ang patang ndak pai ka ulang tahun si Narti doh. Ang kini ditinggaan, nyo lah pai ka Jakarta tu ah. Oi, Jang, ang kama? Jang! Bos! Bos, kota sudah den ancuan. Tapi ado ciek masalah. Apo masalah, Bos? Ado ciek yang lahir dengan kekuatan patuih. Sia urang e, Bos? Kok antam e? Cari yang namonyo Raja. Bunuh dia. Jang, Jang, bangun, Jang, Jang, Jang. Woi, den ndak baang doh, Jang. Atuh, ka situ lah. Yo, yo, yo. Woi, Jak, capek nah lari ang, Jak.